quick hear. Now, I think almost 2 weeks ago, now they announce say Ukraine side and Russia, e get war wey wan come. So if you get friend for there, make una try, make una tell them, make they comot for the country. Always, I keep on saying say before I go do news, na wetin I don do research, I don listen for big big platform wey dey America, platform wey dey know wetin dey happen in this world before I dey talk. I no dey do my video say my friend say no. Na news wey I know say who dey write this news na better platform. I talk that matter, I know say many people dey take am like a joke. E don come. Now, if you go to Ukraine now, Nigerians, Ghanaians, Gambians wey dey there now, as the war don start, we dey 4 days for the war now. People dey kill people. Human beings dey die anyhow. Now, the problem wey dey now, Nigerian embassies wey dey there dey show road wey Nigeria people go take escape, take enter Poland. Now, for you to escape to the Poland, it's either you get your own motor or you wan use train or another thing take go. Now, if you go to Ukraine, their capital, which is Kyiv, now they no dey allow any Nigeria or any black person make e enter their train say e wan escape, especially if you be man. Because now they say any boy, any person wey you from the age of 18 up to 60 years, you need to stay and fight for Ukraine. Although say this law, they do one for, they say people wey dey Ukraine, they no talk say whether you be foreigner. They say if you are up to 18 years, up to 60 years, you no fit escape the war, you go fight. Now, if me na Ghana person, listen the matter o, I know say many people dey talk say Ukraine people, una wey say make we fight for una, una still dey hold our people say una no go let them run. Listen, as Italy wan do reddito di emergenza, this news I wan make we discuss am, make una know how the war dey be since e start, wetin bring the war, make una understand am well. And we wey we dey Italy here with Germany, side effect wey we go get inside this war. I know say if you dey, you go say the war no concern you. I dey tell you, this war, e go affect all of us wey dey Italy here, especially Italy, France, Germany. Na we go see am well well, but now we dey think am say na joke. Now, the time wey Italy start say they wan share reddito di emergenza, they no talk say na only Italians they go give them the reddito di emergenza o. They say anybody wey dey here, so far as you get paper to apply wey you dey Italy here, they go give you. So all of us, true true, we go apply am. Now, e reach war. They say make all men wey dey 18 years go fight. You say you wan run go Ghana. Hassan, you no dey go. If I be Italy government sef, I no go let you run. You dey our country. You get resident for here. You need to stand. If you are a citizen of Italy, you hold passport. So, na, no be Italy I dey talk o, I dey use Italy as example, but Ukraine, why they dey hold some of the men, say they no go let them escape? Because if benefit come, all of una, they no dey remove anybody. So far as you dey Italy here, you dey collect am. War don come, you be man. That's why earlier the war wan start, I announce this news say if you get friend in Ukraine or around that Russia area, abeg share this video to am, make e escape. I know say many people dey go say this Ghana boy, wetin e know? Now they don stuck. And true true, the martial law wey they don bring come, e go affect everybody, because they say from 18 years to 60. So far as you no dey above, you go fight am. Because if say you be soldier for Ukraine, you be Ghana person, but you join the military. As the war don come, you no go fit say me na Ghana, so me I wan go back to Ghana. You go fight am. Na so e be. Yesterday they arrest three soldiers wey dey from Russia. They say themselves the war they no wan come, but na soldier commander force them say make they come do the war, because the war wey dey go, they no know the reason why Russia dey fight Ukraine. So now I dey tell you now, when me with you dey speak so, many Ghanaians dey there dey cry. Some too don bring video come out say for them to come to Ghana, then they go kukuma hold gun fight for Ukraine, because Ukraine is far better than Ghana, even though they be foreigners. Na wetin some Ghanaian students too dey don still do come. Say those of the people wey dey hala say we dey die o, we dey die o. They say wetin dey happen for even Ghana, Africa, dey worse than that war wey dey Ukraine. Because Ukraine no dey understand say na war. If not, Ukraine na peaceful. Since they dey there, na wetin some Ghanaians dey bring, some dey cry sha. But as me with you dey speak, since this war start, I dey sleep only 3 hours, I dey monitor, and today I wan give you why the war dey and how many countries Russia don fight, and now the war don reach Russia, don reach Ukraine. From Ukraine now, it's either they go enter Poland or they go enter Romania. I know say you go say, "No, blacks in Europe, they dey fear." I go give you history about Russia today. Make you understand when the war started and how many countries they don fight before they dey here so. So my people, na wetin go dey Russia with Ukraine now. Now this morning, around 12, before 12 o'clock, let's say around afternoon, Russian president, which is Putin, he don call that Ukraine, their president, say now he wan make they go meet for Belarus. You understand? Belarus, them with Ukraine share border, and them with Russia still dey share border. But now, Belarus, they dey support Russia people. Through Belarus, na Russia people take enter, come attack the second biggest city in Ukraine. So now the Ukraine government, if people wey una no know the man, the man was a comedian. In last comedy video wey him do before him dey vote wey him become a president, that video and that skit was a comedy skit wey him perform like a president. And true true, after that video, na the man from there, na he change the man to become a politician. So if una no know that man, he was a comedian before. Na now he become a president. According to the vote wey go on in Ukraine, more than 73 to 74% voted for the guy because they love the young guy. They know say he get vision for the president, so they voted for am. Now, many people say, "Hassan, we know say Russia, they get bombs, they get soldiers. Why they never fit conquer this Ukraine wey be small country?" One thing wey una no know, the time of the Second World War, this small country Ukraine, they say they come support German people. They fight for German well well. So them, they be people wey be like say, in terms of war, even though they no get weapon, they sabi fight well well. Now, everybody dey rank Russia, America, China. Say na them be the world nenemi nenemi they dey claim. But now let's go to small history about Russia, how they take start their war and why Europe people now they dey panic, especially the NATO. We wey we dey Europe here, why we dey panic? And why many people no trust America? You know say this war, some dey say America good, they dey support Russia. America na one of the country wey be like say they dey dangerous. I dey tell you, America, if you wan follow America people, if you follow them small, you go look your back. Na people like that. Now, let's see something. You know say as the war start, they say make European Union sanction Russia, make they sanction them. This afternoon, yesterday evening, na they start, and afternoon, according to European Union, the High Commission, von der Leyen, in statement wey im bring come, e say they don sanction Russians. So from now going, no Russia aeroplane go fit fly for Russia come any EU country, and none of their aeroplane, whether na private jet, whether na helicopter, go fit fly for here to that Russia. So now they don ban Russia. Now e get something wey they dey call SWIFT. That SWIFT, for example, if I wan send money from Italy to Russia, I need to bring that account where I wan send the money put. I need to pass through their SWIFT before I go fit send the money go. If not, the money no go go. So that SWIFT na very important for every country to use it to send money to Europe, to Africa, to America, to Austria, to China. Now, European Union High Commissioner von der Leyen, they don cancel Russia people. So Russia people now, they no fit do transaction come. Now, if you go to England, e get one team. If you get UK, e get one team wey dem dey call Chelsea, the Blues. The owner of the Chelsea team, I know say many people una be Chelsea fan. Me sef, I be supporter of Chelsea. Na dem be the world champion now. Na dem still win UEFA Champions League. The owner of Chelsea, he na from Russia, and na him best friend na him be Russia President Putin. So because of that, that Chelsea, which is UK, now they don ban am. Say even all im document wey show say e go fit come to UK now, e no fit come UK again. They don sanction am. Say because he na billionaire, e join na im friend na im be Putin wey be Russia president. Na im make Russia president dey misbehave anyhow. So that man too, they don sanction am. Say e no fit come UK. Now, the main bank, their central bank, Russia central bank now, they don still block am. Say Russia president no fit withdraw any money wey e go use take dey buy weapon for this war wey dey go. This one na PG CNN news na dey give you. Listen and listen very carefully. Share the video to your friend. Today we get more to talk about this matter. Why I say Europe, we wey we dey here, we go still face wahala inside this matter. I go explain to you. Na small small we dey go. Okay, my people, I dey come a minute. I wan check something on my laptop and see because I no trust some one or two people for here. Yeah, my people, let's continue. Now, Chelsea owner, which is Abramovich, after they sanction am say make e no come UK, England again, na the man to provoke. Say if na so, the team Chelsea himself don give am to charity home, which is the Chelsea charity home. E don comot im hand. Now e no be owner of Chelsea again. Na wetin the owner of Chelsea into e don talk come out, because e say e don tire for UK people and European Union and America, because this one no be the first time wey they don sanction am, ban am, say make e no come UK. So now e don tire. Now the issue e never stop. Why Italy, Germany, France, UK? UK na doubting small, but Italy, Germany, France, all these country, why they dey fear Russia? If una no know, France, they no dey make noise, but if you come Europe here, they be one of the country wey they dey do fight jet or jet fighters, jet fighters. That jet fighters wey go dey air, dey bullet people anyhow. France, they be one of the country wey they dey produce that thing well well. So France, if e come to weapon for war, they get am. And France na one of the country wey Africa, they don colonize people well well. France, UK, they take lead for Africa. So that tells you say France, they dey very strong. Even as Africa, we say we strong. As they come Africa, they conquered a lot of Africa country, and still now, they still dey conquer some of the Africa country in terms of Mali and all those countries. But why France dey fear to sanction Russia too much or to put mouth? Why Italy dey fear? Why Germany dey fear? Many people mind dey think say Germany dey fear Russia because they dey fear Russia because of the World War II. No, no be because of the World War II, because many of the gas wey Germany take dey produce, dey do their car, their BMW, their Benz, many many top companies wey dey Germany, the gas wey they dey use na direct from Russia na e dey come. Italy depends on Russia. France depend on Russia in terms of gas. So this gas wey me and you we dey use for our house, the moment wey they go cut this gas, make you know say if a month you dey pay 100 euro, start dey budget say you wan pay 300. Because only Germany, they say more than 40% of gas wey from Russia na German people dey use 40%. So the whole EU here, we dey contain more than 70% of Russia their gas. So imagine now if Russia provoke, say Europe people, I no go give una gas again because of wetin una dey do. Now, Italy, they go face problem. France go face problem. Germany, their own self na im worst. Because many of the German factories, that gas, na im dey support them well. Not just because they no go fit fight Russia or they no go fit send soldiers go Russia, but because of this particular gas issue, because they know say the moment wey Russia go cut that gas in Europe here, Europeans, they go face a lot of calamity. They believe that and they know that. If you ask any Italy, German person, he go tell you straightforward say why German dey fear, why Italy dey fear, why Spain dey fear, na this gas issue. Now, as I started the video, ma speak here pidgin small. I talk am say that obodo oyibo America people so, people need to fear them. Why? America, they get a lot of gas wey they don store for ground wey they no dey use. So now wey Russia dey misbehave, una don already lay pipe for America wey go fit come direct to Germany, wey Germany go get pipe. So why that gas wey America people get, they no wan share give their own alliance? Because if you come Europe here, they get something wey they dey call whether na G7. This G7 is the Americans, the Italians, the Germans, the UK, the France. All these big, big Europe country, na they dey call G7. Na them they come together as the European Union, the strongest navy. So America, as you say, anything wey you dey do, Europe dey support you. Why come now? Because this war wey dey go on, the whole world know say wetin Russia dey do, e no good. You, America, you know say e no good. So why you no fit say, okay, Italy people, more of una provoke, more una sanction Russia, say now, okay, if we buy una gas, because now the gas is two things. The more Italy, Germany, Spain, and the UK dey buy the gas, the more Russia people dey get money, they fit dey produce weapons, they fit dey do many things wey they dey do. So now, if una stop say una no go buy their gas, they no go make money and una no go get gas. So now, if America gree say yes, more una stop to dey buy from them, we, our gas wey we don store, we go dey use am dey support una, support una, till una sef go start dey do una things by una sef. But America people don ignore. Because why? America dey see say this war, even though if they say they no wan put mouth, e no concerning them. See where America dey. And Russia no go ever go tackle America, because Russia know say on any basis, e no go fit defeat America. E know. But e know say Europe country, if e start to tackle them one after the other, one after the other, e go fit get them if they no dey unite. Russia people, they don't get that mind. Because all the European country na small, small. If you no know history, from World War II, you know say America people come conquer. So because of that, if you go to Germany, America, they get their military base for there. So there are some decisions German people no go fit take on their own because America conquer them that time of the World War II. This one na history. Maybe if you get Germany, you dey Germany, you go fit ask Germans reason why Americans dey get military base in Germany. But Italy here, they dey on their own. And now, if you look in the history of Russia, why Europe people, the NATO, because the NATO now, according to the NATO boss yesterday, in talk wey im dey talk, and according to wetin America president dey talk, he said the reason why America no wan send soldiers take go fight, support this thing, Ukraine, because Ukraine people, they no join NATO. Listen o, he say Ukraine no join NATO. So now, we gree, Ukraine no join NATO. So if you no join ECOWAS, ECOWAS people no fit fight for you. Na simple as e take be. You know say West Africa, we get ECOWAS. So they say because Ukraine no be NATO, them, they no go fit support Ukraine fight. So the question wey many people wey dey reason dey ask say, okay, why did that time una go this thing, this country wey dey Pakistan side, wey recently war come? Why they go Iraq? Why they go Afghanistan? Why they go Syria? Why they go Libya? This is the question Putin, which is Russian president, e dey ask. Russian president, e no good, but in some way, Russians, they know say America people no like Arab countries. Russians, they no good, but they know say America, they no like the Arab countries because Iraq, na America people invade them. This thing, Pakistan, this recent one wey dey go so, wey recently they come pursue all of them for there. So Afghanistan, na still America people. So now NATO people, see where this thing Afghanistan dey o. You move from America to Afghanistan. Pack NATO soldiers. They pack soldiers from UK, soldiers from Canada, soldiers from Italy here, France, Germany. Go Afghanistan, go fight. But Ukraine, wey dey Europe here, wey near us, you say you no fit fight because Ukraine no join this thing, NATO. We accepted that. Now, if you dey look internet recently, you go see say Russia President Putin, MC Black, ma read small question before we go comment, before we go go. Lady J Kitchen, he said, "Guys, please share and like." Please, guys, if you are here, 200 and over people, share and like. Ma read una comment. Today we go go in stories, more things. He said, "Good evening, boss. Thank you for your good work." This one, he said, "That's true. Host, most of all the biggest camp in Germany are former American military base." Thank you very much. Now, recently, some videos dey go or dey circulate on social media. If you go to CNN, if you go to Al Jazeera, if you go to Fox News, if you go to CBS, all these platforms, e dey circulate where Russian president, im dey talk in interview say the time wey America people or this NATO, Italy, Germany and France, dey go kill Muammar Gaddafi, dey go scatter Libya. Wetin Libya people do them? Wey dey go scatter Libya. Libya na Africa. Libya no join NATO. So wetin Libya president do them? Muammar Gaddafi. That time Libya people no dey suffer. War no dey Libya. That time if Libya, who come Libya those days, 2008, 2010, Libyan person go work. If month end, they pay am. E get where e go go, e go go pick foodstuff. E go go pick minerals. If you go Libya, now you go drink better mineral. Obodo oyibo land sef, I never see better mushroom. All this their mushroom wey dey Europe here na color color, they don put color. Go eat Libya. Who stay Libya tey wey no be say, you know say some people dey come Libya, camp camp, na im dey move. Who stay Libya wey work, wey dey enjoy for Libya go tell you say in terms of minerals, fruits, Libya was peaceful country, but they go attack Gaddafi, kill am, just because Gaddafi dey try to unite all Africa people. So NATO, which is Europe here where we dey, they no like am, they no gree. Na they kill Muammar Gaddafi. Okay, now Ukraine and Russia, they don first fight around 2014. If the history I don do mistake, the date I fit forget, but the history is straightforward. Na wetin happen, but the year I fit miss am because you know say I no learn history, but I dey read history. Around 2014 or 204, something like that, number 4. Now this Russia people, they first go tackle Ukraine people. They come won. So Putin come put president wey im like. Later on, now the people by themselves come provoke. Say, "No, this president wey you put, we no like am." Now they demonstrate. E come come say, "Okay, as una say make una no like am, make we go election." Now they go election. As they go election, now this president wey dey so, this comedian, he won. So now the problem Ukraine, this thing Russia get with Ukraine president now wey don escalate fight be say Russia president want make Ukraine join them because Ukraine, them with Russia people, they get the same culture. Some of Ukraine, their land, their regions, they dey speak Russia, they dey hear each other. They dey speak common language. So, make una no go join Europeans, make una join Russians. And Ukraine president, this current president, because he go school, because comedian, he don't know what's up. He say he no wan dey under Russian Empire. He no wan dey under Putin, because if you no know, that Putin wey be Russia president, he go rule for Russia till 2033. Listen o, we dey 2022 now. So he go rule till 2033, if I'm not mistaken the date. So he get more years to rule. Na so Russian president do. So Ukraine, they say, "No, we no gree. We no go join you. We wan go NATO." Na there Russian president provoke. Why Russia president provoke? Because there are some country wey Russia people don carry them join themselves, wey now they dey under Russian Empire. As America dey get America, different different countries wey they don join together as America. So na so Russia get some countries wey they don drag them join them. These countries, the way they dey fight Ukraine now, na the same way they take fight those countries one one, one one. So if they fight this one, because all the country na small small, and you know say Russia big well well. So if they come, they tackle Italy, they see say they win Italy, they go go France. For France, they go go Germany. Na wetin e do. The country wey Russia first fight, wey e carry am in recent days, now I wan give you. Let's go and read it small. Make I give una the countries wey e fight small small, and all of them now, they dey under am. You go Belarus, Belarus. That Belarus, na im dey, I think, southern side of this thing, Ukraine. E conquer them. The Belarus now, they never join the Russia. They never join the Russian Empire, and they never join the European NATO, which is the European Union. They never join. But the president for there, na Russia president dey control am. Anything wey go tell am say, "Hey, Belarus president, I wan come do this," e go gree, because now where the war dey go, on the United Nations rules and regulations, Belarus no suppose allow Russia military to pass inside Belarus come dey shoot Ukraine people. But because this Belarus president, na Russia people dey control am, e don open im border, na inside im border, na im Russia dey pass, dey enter. So now, Russia get two space wey they go take capture this Ukraine people from the Belarus side and the main border of Ukraine. The main border of Ukraine and the Belarus side. Now, Poland don join NATO, and Poland no dey agree with Russia. So Russia people no dey fit dey pass where Poland people dey, because Poland no dey accept them. Them with Poland don fight before, Poland no agree. And now Poland dey EU. So fear no go let am go Poland, because if e go, you know say now all the EU country go come for am. So now na Belarus and their border with Ukraine now. Now, why the war? People dey die well well. That's why I say most of the countries, if they wan pick their capital town, they need to pick capital town wey dey center of the country. You no see Italy, they go mental their capital for Roma before before. Na Torino here, they move move around. Now e dey Roma. So you, before you go fight, if you from Sicily na im dey come, they go fight you tire before you go even reach Roma. If you from France dey come, before you go from Torino go reach, na fire. If na Milan side, you go fight tire before you go reach Rome. E make sense. But Ukraine people, their capital na im near Russia. Before, e no near Russia, but because of war, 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 Russia don pick all the countries wey dey share border with Ukraine. Now, let's go into the countries wey before na im dey share border with Ukraine, but Russia don use war carry all these countries. First country was this thing, Chechen. The country name na Chechen. That country, I know say you never hear am, because now Russia don carry am. So all that place they dey call there Russia. The country name na Chechen. Those people too, they say olden days they dey fight well well. But Russia fight them first fight, e no win. Now Russia enter the country, find way, pay some people, bribery and corruption. So the people that by themselves come fight against themselves. Na im Russia come win them. E come carry them join Russia. Now, after e conquer the Chechen people, now e come say, okay, the next country wey near na Crimea. So the Crimea too was in Ukraine. The Crimea people, they join Ukraine. But the Crimea, e wan come be like Italy here, they get something wey they call autonomo provincia. Some provincia wey they do themselves, they dey autonomo. If Italian do law, dem they go fit decide say this law we no like am. Na so the Crimea people be. They wan be themselves say they join Ukraine. They wan still be say they no know where they dey. E come say, ah, now wey I don fit beat Chechen people, ma tackle Crimea people by using the Chechen people to tackle the Crimea. So the time of the Crimea, the Russian soldiers sef no come for war. The neighboring country, which is the Chechen, na im go fight the Crimea people. E come conquer there. Now, after e know say Crimea, I don hold this provincia, this region. Now e come reason say no. Which country next? The next country, Poland, I no fit go there because Poland, if I tackle them, Italy, France, Spain, every country go come against me. So which country I go fit conquer? Wey through them I go fit still get hand take fight another country. The next country is Ukraine. Because now, the moment wey e conquer Ukraine now, e with European Union don get border one on one. E with European Union don get border with Romania, with Poland. Now, Romania people, if una no know, them too was under the Russian Empire, all those Arab countries, Romania, Armenia, all those near near people. So all of them before na the Russian Empire. Na some dey run, they join the EU. So now, all wetin Putin need say that respect wey those days they dey give Russian Empire, e need am back again. So now, e need to tackle the country one after the other, one after the other. E don go Chechen, e don go Crimea, e don go Belarus, and Belarus, that president, because e no get head, that one don give himself good Samaritan. Now, Belarus, una no join the war, but now, according to European Union High Commissioner, they go sanction the Belarus people. Why? Because they don violate United Nations law. They suppose not allow Russia to pass inside their country, come war. E come be like maybe Ghana with another country get war. Maybe Ghana with Burkina. Côte d'Ivoire people come allow Burkina people to pass through there, come tackle Ghana. E violate the rules and regulation of United Nations. So now Belarus, them too, they go face the consequences. This afternoon, they say they wan go meet for Belarus. Make they do negotiations. Make they agree on something. But the Belarus, the Ukraine president say he no dey go there. Why? Because he say he no trust the Belarus president. President, wey me with you dey share border, wey you agree make another person pass your country, come dey kill my people. That kind person, I no fit go. So now, wetin they don agree as this evening is, before I start video, now they wan go meet for the border between Belarus and Ukraine. These people go bring their military, these people go bring their military. So if you shoot my president, I shoot your president. The war go continue. Now the war dey dey 4 days. According to report, more Russian soldiers don die, but more civilians of Ukraine don die. Why? Because the Russian come see say the more they dey push, the more Ukraine dey kill their soldiers. So now they come choose say, okay, if na so, where school dey, we go bomb am. Hospital, we go bomb am. We wan scatter, scatter your civilians. And now, if you go Russia now, Ukraine now, as I said earlier, they don give all the youth guns. Women wey ready to fight, they don give them guns. Youth from 18 to 60 years, you no go fit move from Russia, from Ukraine, unless you be investor or disabled or disability. So because of this Sharia law wey they don approve, that's why you dey see say most African countries are crying say their people no dey fit dey comot. Because if you go listen sef, even America, all these people, still their people still dey Ukraine. Because the war, na only blacks in Europe I quick know say war go come. But the news, I still listen am from American website. Na im talk am say this war must come. So people need to run. But that time, America dey do say, "No, e no go come. The war no go come, the war no go come." Now, the war don stop people. So it's very important if I do video, I tell you say this thing dey come. Don't you look down, say na blacks in Europe, no be CNN talk am. Before I go talk am, here na platform wey I dey do video, I no know who dey listen. I no know whether na army person dey speak pidgin, e dey hear. I no fit come talk wetin no dey. Na wetin dey, wey dey happen, na I dey talk. Shey you dey understand? And now sef, I don still get website. Me by myself dey write news. If you go www.blacksineurope.com, if you go there, all this news wey I dey talk, you go see am there. You go know things wey dey go on. Ma still read comment from the people wey dey drop comment for here. This one, he said, MC Black Comedian, he said, "I think say Ukraine mumu don do, mumu don do from Russia since 1991. Na Ukraine dey fight for freedom." This one, MC Comedian, say, "Na wow, wahala dey." MC Comedian say, yeah, thank you very much. Abeg, if you dey here, 226 people are watching the video, but una no dey like the video, una no dey comment. I no know why. Or the gist wey I dey gist una with the history wey I dey give una today, una no like am. We need to know wetin dey happen in Europe, because I know say most of una no go get time say you wan go sit down dey watch CNN, all those stuff. He say, "Good evening, bro. Can I use 6 months contract to renew my senatorial document?" Definitely, you can use it to renew it. Abeg, my people, make una hit the like button. Share this video to a friend, to a friend. Today, we are here to get the history straight, to let the things go straightforward to you. Today, na be wetin make we dey here this evening. Yeah. Na be wetin we dey here, wey we wan. Okay, okay. Yeah, yeah. Okay. So, my people, na be wetin dey go on in Russia now. Ukraine and Russia. Now, in Russia too, if your person dey Russia, and if you no wan make they arrest am, as he hear say they dey protest, if he know say he no get mind, tell am say make he no go join protest, because the Russian president say who go protest, they go arrest am. As of yesterday midnight around 2:30, they say they don arrest almost 2,560. 2,560 people wey dey protest. No be say they hold gun. Because the Russian people, they say this war wey they dey go, no be their war. Na the president by himself wan go war wey no concerning them. So their people dey die for nothing. Their people. And one thing about Russia, maybe if you dey Russia now, Russia people dey believe say na Ukraine come dey tackle them. Why they dey believe like that? Because if you go Russia, they no dey announce all this news wey CNN dey go on or no. Na the government dey choose news wey go come on. E be like China. So you news broadcaster, you no fit just go report any news wey you like for Russian television. Na wetin the government dey tell them, na im they dey put. Even though the government dey put bad, dey do bad thing, the TV station go dey publish good good thing. They go dey twist the story. So maybe if you dey Russia, you fit see Russian person wey go dey explain to you say, "No, this thing wey you dey talk na lie. If you go our TV, see wetin they don talk. They say na Ukraine people na im no like us, this and that." Because na wetin the government take dey tell them, na wetin the government dey let them dey know, na im themselves they dey believe in. Today, e get one small picture wey one soldier, e come write put, but the word wey the guy e talk, e make sense. Ma read am for you. The soldier man, e come from Serbia. He said, a Serbia soldier says, "In a war, politicians give ammunition, the rich give food, and the poor give their children." In a war, the politicians, they give ammunition, and the rich gives food, and the poor, they give their children, which is automatically true. Even my country, na so e be. If war starts, the politicians, they go give us gun. They go give us small, small money, make we go fight for them. The rich people, they go bring us food, shelter. The poor people, we no get anything to offer. So we go carry our children give the politician. Make they go fight, make they die through way. What a pity statement. And this is happening. See three young Ukraine soldiers wey they arrest them. They tell them say, make they come, make they talk their last word to their family wey dey watch the video. One come dey say, he come dey call, he say, "Mama, Papa, no be my wish to come this war. Na force dey force me say make I come. And I no even know wetin I wan come do." Now nobody know whether Ukraine soldier go pity them, they no go kill them. Because the boys too, if you check them, you go see like 18 years boy, 20 years, 21 years boys. They just push them inside war front. Government dey there, they enjoy. E dey live good life. Na God go have mercy on us. So now this issue wey dey go on, my people, the only sense in this matter and only thing wey earlier the video I said to you say before you go travel, look well. Because according to people wey know about war, how World War II started, they say na so, na this way. Country tackle one country, another country come reiterate, na so war continue. Now, nobody know. 'Cause yesterday news wey come midnight, they say German people don send military go Ukraine. Maybe if Russia people come still see say, una wan come fight, we sef, we go fight una. The thing, e go turn to bloody. So look where you dey travel to, because now many, many aeroplanes, they dey sanction them. And you know say Africa, most of our aeroplane wey dey go Africa, na all these Arab countries, na im get them. I know say Ethiopia Airlines still dey, but most of the aeroplanes wey we dey use for our journey, na all these Arab, this thing, aeroplanes na we dey use. So you need to be careful where you dey travel to. Now, all we can do is pray, and now we go pray for our Africa Ghanaians wey go school for there, people wey dey work for there, Nigerians wey dey work for there. We don see a lot of videos wey dey come out. Some na true, but now you used your senatorial document to work in your sector, abi? Now, many people dey bring video dey come as things dey be, but una still know our people. If matter happen, one person fit put camera for im face. See, oh, they dey do this, so before you go go inside, no be so e be. Our people are trusters, black people. We dey use advantages, dey create chances. No be say I say the thing, people never dey stranded. No be say na so I dey talk. Yes, some na true, but our people, we are good in strategists. We are good in adding things to things. We like to put Maggi inside some things. That one, we are best in that. Italy here, now we dey, now one boy come record voice, say Italy people dey share paper, oh, make everybody go posta. Not knowing say na kit wey dey take dey renew document, or if you wan apply for Carta Soggiorno. But I record am, and one thing wey dey vex me be if they dey record those voice, they go say, you wey you no share am, e no go better for your life. Like say na dem buy phone for you. If they record those their rubbish voice, they go come dey do say they wan swear put who no share am. You understand? So our people too, we know say una dey stranded there, but still, make una keep una self safe, make una protect una self, make una guide una self. Because now in the Ukraine now, wetin don happen? Na gun they dey share for everybody so far as you are from the age of 18 to 60. So if you know say you be black person and you dey watch me and you know say where you dey na area wey maybe military fit come attack you with guns, e better say you sef you carry some of the gun keep for yourself. If they come, you go know say no matter how e be, they go kill me. So me sef go kill person before they go kill me. Because you need to be self defense. Nobody know where you dey, who wan come meet you. Maybe you dey on top of story building, they don dey start dey bullet. Who dey bullet? If you know say you sef you don balance for one place, You sef, you bullet am, because the thing have turned to bloody. Because if you come in war, people wey dem dey do say, "I dey fear, I dey fear, I wan hide," na dem before you go know, dem dey die, dey throw away. Those ones wey dem dey do say dem wan dey sharp, dey look things wey dey go, dem dey see where the thing dey go and where the thing no dey go. Maybe you don go and enter under bed. They bomb the house now. If house fall on top of you, concrete, you go die for where you dey so. So now as the thing don turn say no, because I hear say they say Muhammadu Buhari dey give Russia warning. The thing sef, as I see the thing sef, I come dey even dey surprise. Now I come dey say this Buhari, you no go keep Nigeria for one place. Very soon where you wan go, you no know who you wan go talk put for their matter, na Russia. Boko Haram sef, they never fit finish their issue. You wan go talk put for Russia. The man, e no too dey serious sha. Ghana president sha, I never see whether that one, I no sure say e don talk put. I no sure. Make I go Facebook see whether I go see Ghana. I no know. I no sure. Ghana president, e no go fit talk put. I no sure. I no sure. I no sure. My people, make una check for me whether Ghana president don talk put. Hey, now sef, wetin I don dey hear, they say Russian President Vladimir Putin decide to put his nuclear force on alert. Shey you dey hear nuclear, that nuclear weapon wey be like say if they throw away am, people go just dey die. E no matter whether you dey the Ukraine, anywhere the thing go bomb go, una just dey die. Abeg, this Putin, make they find way wey they go see way take catch this man, whether if na kill they go kill am, because the man, e too like war, because all in life, all in life, people wey e don mingle with, people wey e don take them as a mentor, all of them na war, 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 war people. The North Atlantic Treaty Organization, NATO, Security General Jens Stoltenberg described Putin's decisions as being an irresponsible one. So the NATO General Secretary too, e don respond say Putin na irresponsible. Make we see wetin go go, because Putin say now everybody dey support this thing, Ukraine. So he don put im nuclear weapon on alert. Any nonsense wey go come, he go just bomb blast the whole world. Make everybody go rest for one place. He say, "God bless you for your truth talking." Thank you very much, my brother. This one, he say, "Good evening. Tony, thank you very much for also coming." Yeah, I still dey, make I look some of the top stories. Here na Blacks in Europe, we still dey give top stories as things dey go on. Now we dey update people. Make una know how things dey go. Make we still know how things dey go. Okay, now this Ghanaian guy. You hear? My people, shey you dey hear am? As you dey see, na war dey go on so. Na there the Ghana guy e dey wey dey record voice. E say him don hear say Ghana president say e wan make government gather money come carry dem. E say him go kukuma die. So him sef don carry gun wey him dey follow the Ukraine people dey fight the fight. Because according to am, e say the Ukraine, if no be the war wey dey there, Ukraine is 100% and far better than Ghana wey him come from. So now things dey ground, things dey ground, but we still dey look on how things dey go. Make we just pray. If you wan travel, look well, look well. If not, you go dey stranded in other country, because nobody know now wey dem dey talk of nuclear weapon. If you wan travel, look well, because that nuclear weapon, so if they throw away am, I no go lie you o, we no know who go dey alive and who no go dey alive. That one na im be wetin we know. One Ukraine person wey be boxer before, that one na very rich guy. Himself don from abroad now, he don go back to Ukraine. He say he wan go fight for him people. Now Russia, Champions League wey they suppose go play for there, they don cancel cancel am. Some football World Cup games wey suppose go on sef, they don still cancel am, say they no go let them join. So the issue, e get as e be. E get as e be now, the country dey very, this thing, confused. So abeg, make una try, make una share the videos to your loved ones. Make una know say the war e dey go Russia, Ukraine, Europe. The Ukraine e no far from Italy here, e no far from Germany. All of us na the same area. Romania, dem with dem share border. Dem with Romania share border. Poland, dem with dem share border. So make you know say na easy thing for the war to escalate in any other EU country. No sit down say they say NATO, NATO. The NATO e dey, but the NATO still dey. Na the thing dey go on. E no get wetin they don do. And the moment wey the war go escalate, enter wey NATO say they go reiterate the war, meaning say the thing e go enter Europe here, everywhere na e go go. So we need to always prepare ourselves. I know say we no wan go fight, but we go prepare ourselves. The ones wey una go go Africa too, we go see as we go take do am. This one e say, my people, this life just sweet reach. They wan bomb bomb the whole. Na so they wan bomb everywhere. But we pray to God say Italy here, e no go come. Make they find way wey this man, this Putin, dem with am go sit down talk. Wey be like say everywhere go calm, because the man, my people, I no know exact wetin he need for all this power wey he need. I no know. You understand? I no know wetin he dey find for this world, because the world, you dey rule for your country, another person dey rule for him country. Okay, wetin come be your own now? You get your Ukraine, you get your Russia, him get him Ukraine. Now wetin come be your own? Now the whole world now, na the nuclear this thing na im they dey talk about. According to Sky News, they say, should we be worried about Russian nuclear move? You know, everybody dey fear for the whole world, because that nuclear weapon, my dear people, if they just bomb am, na wetin be say e dey dangerous. E no mean say you dey Russia or you dey Ukraine. If you just release am, the thing just dey escalate, dey go. You understand? The thing just dey escalate, dey go. Make we just pray say na mouth him dey do, na rake him dey rake. Because if na true, e no go be easy. As over 10,000 ready for Ukraine, Germany announced. Okay. Okay, Nigeria president. This one, he say, Onatina, he say na Nigeria, na only Nigeria president dey put mouth for wetin no concern am. You know, say Africa people na so they dey notice me, eh? No be Africa we dey, they dey kill blacks anyhow for protest. The time wey they kill that wetin for America, wey police kill that man, wey they dey say black matters a lot. You know see say Nigeria president, Ghana president, all of them dey come dey comment put. But the time wey they dey kill people for Lekki toll gate or wetin they dey call am, Lekki toll gate, wetin they do? They no care. Ghana president, e no talk put, you know. So the African leaders, bad bad things wey they dey do for Africa, if they see say something small happen for Europe here, they go come do say they wan comment put like say dem dey dey treat us well. These people wey dey stranded for all this Arab country, Ukraine, tell me wetin Ukraine get wey Nigeria for no get? Na population wide or wetin? You know, but that our Africa, e no easy. Na only God na him go just save us. Na only God go save us from that our Africa. Tell me wetin they get, wetin they get. See Dubai, they no get nothing, nothing, but their country, every time e don progress, e don move on. But we, with everything wey we get, still tax upon taxes. Now Ghana sef, our own, where e don reach now, every day na im dey increase fuel. Every day fuel don raise every day. You know, the African leaders, they be leaders wey be like say, I no know, because they don too old. See Ghana president now, e don tire, e don tire, e don tire. Instead of them to go pension, they no go gree go. They go just dey, you no know wetin they dey do. They say they dey rule. Nobody know wetin they dey rule for there. Nobody know. They say they dey rule, and we no know wetin they dey rule. America people. And people, so now, na so the matter e just be o. Na so the matter e be for this Europe here. Now, we wey we dey here, all we can do is to pray. We pray to God. Say God, whether na intervention or something, something like that, e go come. Make Russia stop the war. Because if Russia no stop, Europe cut the gas. The moment wey they cut gas, we make we start dey know say we go face the consequences. The country, many companies go close because gas go start dey dey expensive. Many companies, they go say no, they no go fit dey buy that, dey pay. You know why the African don go to his own country leaders to complain? Why they have to complain to Italy leaders? I don't understand. The African people dey complain to Italy leaders for where? My dear brother, are you Italian? Let me know na TR that. He say why Africa people we no dey go dey complain for our leader. We no get leader. E get one boy wey dey do an interview for Ghana. They ask am whether he know Ghana president. He say no, no. So he say Ghana sef, we no get any leader for our country. My people, more na call if you wan call, put for any question, 3510851685. 3510851685. Maybe if you get contribution on all these issues wey dey go on, if you come share the video, like the video. If you never like this page, like am. Follow us on our TikTok platforms also. We do short videos there. On our website is www.blacksineurope.com. This video is sponsored by Tap Tap Send. If you never hear Tap Tap Send, na the best application in terms if you wan send money from Europe here or abroad go Africa. The best application wey you go fit use send money.